Straight muna anak, straight. Straight mo muna. Bago yan, straight mo muna. Dito, oh. Pagano. Go up. Sige, it's okay. Dapat mag-ganyan. Yan mo na, it's okay. Dito sa kabila, dito sa kabila. It's okay, didikit na naman ni mama yan. Sige na, sa kabila na lang. Tape ba? Apo, tape pa. Sige na. Hindi ko nung may kasalanan. O, sige na, sige na. Very good. Very straight. Good. Yan, very good. Next. Next. Mamaya na yan. Ito na. Yan, pagano na. I cannot see the thing because it's not so bigger. Likod yung ulo. Ayan na, sige, help kita. Ito kasi pag ganito anak hawak ko. Yan, ganito. Ganito But I yan. cannot see it is flat. Yan, ganyan yan. Wait po. Yan. Yan, tapos yun. Yan. Yan. Ayan na. Hawak ni mama, parang hindi ka mahirapan. Hindi, straight mo na. Oh, di ba? Oh, dito. Galing ka. One down. Another one. Ito na. Yan. Sige. Ayun din na butas. Opo. Ayun na, anak. Sige na. Sige, pasok mo dito. It's okay. Yan, yan. Yan. Ito na. Ito naman next. Baka may pera ma. Baka maguntay. Very good. Dalawa na lang. And It's okay, it's okay. it will share. It will say why my butas. Hindi, didikit naman yung mama. Doon. Galing oh. Ano yan? Ayusin mo ko. Ako dito. So, mahirap ang pintig eh. Pakita natin na kay Teacher Robs. Galing oh. Ito pa. Wow. Ito pa. Dalawan. Pangkapit lang talaga sa amin. Galing. Very good. Ito pa. Last na to. Ako, alam ko yan. Sige, alam mo. Sige. Ito
dito muna. Ito muna, straight muna. Straight. Straight. Yun. Sige. Yan na. Oh, very good. Oh, next. Diretso, ha? Sige. Next. Ito naman. Sige. Sige, ito po. Ito pa. Ito. Isan. Yan, sige, dito. Ituro naman ni mama. Sige yan, sige. Cut mo, cut. O, yan. Next. Dito naman. Dito. Sige, ito. Yan. Look at your hands and your fur. It's okay. Hindi mo ma-cut si mama. O, dito na lang, dito. Dito, straight mo, straight. Straight. Yan, straight. Ay, Sige, it's okay. Sige. Op. Ano lang. Op. Dito naman. Dito. Ayan, sige. Ayan, very good. Dito naman. Ay! Sige. Sige, go. Sige, cut mo. Cut mo muna. Lahat. Cut mo muna lahat. Sige, cut mo muna ito lahat. Cut mo muna ito lahat. Ayan. Tapos, ito naman. hawak mo maigi. Ah, sige. Oh, hawak ko naman eh. Ayan. Hawak mo Sige na. maigi. Opo, hawak ko na. Kuya na. I want to see it na. Sige na. Oh, very good. Next. Ito na lang. Hawak mo maigi. Ayan na. Last na. Hindi, cut. I cannot see Sige, anything. sige. I'm gonna be- It's okay. Kasi didikit pa yan ni mama. Nilagyan mo kayo. Oh. Sige anak, cut na cut. Hindi mo ako makakat. Sige, it's okay. Ayan, very good. Konti na lang. Ito na lang. Oh, very good. Pwede mo ulit sumabot.